meleh minumi bandre nyarak latik udu den jaluk rete ari mangan pengene ayam geprek Bapak Hajat aya uwis punyane pati. Ayo Pak Hajat ya. Bapak Hajat naik pasian jalan kaki Bapak Hajat mangga. Bos Rebel Eri lika berat nasi bing badan duit lagi wis udah berada edan bing badani kon loro pegawean malah dolan miange ngadu ayam. Bos uang asih Mama Eri Ibu Hajat sayang. Bos uang asih Mama Eri. Bos mie ayam siap ya bos mie ayam. Mama Bos mie Eri. ayam. Mama Eri. Mama Eri kula sicingan. Sok. Yuk. Bos mie ayam. Ibu Hajat. Di ajang tangkapan jarene wis didoyan. Malam ini ngusah ning bruntune ayam. Ibu Hajat. Bos Jakarta. Oh iya kaliwat. Mama Dada. Nabi para pengen moro-moro di ampe. Makan tuku bodre biange mengkuwi. Dasare wong tarwe pengen menang dewe mobil gede di dele. Bos Rebel lika berat nasi bing badan Ayo balikan nasi. duit lagi wis budek rada edan dikadani kon loro pegawean. Bos Rebel sayang malah dolan miange ngadu ayam. Dewi iyo Ayo tangan di atas. yo sap nah cocok. Aduh ayo habiskan cocok. Yang punya ujung Tete siapa ini kalau boleh tahu? Di ajang tangkapan jarene wis didoyan malam milih ngusah ning bruntune ayam. Ayo Mama Eri gaskeun Mama Eri. Ibu Hajat Dede. Lagi para pengen moro-moro di empe. Makan tuku bodrek Mama Nur miange mengluwi. Dasare wong tarwe pengen menang dewe mobil gede di dele. Lika berat nasi bing badan duit lagi Mama Eri yang paling sayang. Mama Eri dikandani Mama Eri pegawean. Mama Eri sayang malah dolan miange ngadu ayam. Terima kasih buat semuanya. Oke, terima kasih.